Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le cake-agi-nni ixdem s lǧuz akked d ttmer. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi. Ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladi, rriɣ-as sin lkisan d nnefs n lfarina. Dagi yettawi lkas-agi-nni 220 millilitres. Ma d-iniɣ millilitre d liquide. Dagi ad s-rnuɣ snat tcekkarin n la levure, kul tacekkart akka i twalam tesɛa 10 grammes, alors xedmeɣ-as 20 grammes. Ad tesɛeddimt kulci tɣerbalt, ad s-ternumt ciṭiṭuḥ n lmelḥ, une pincée de sel. Dagi ad nerwi irkelli akk lfarina-nni irkelli d la levure, ad t-nerr de côté. Dagi ṭṭfeɣ-d 100 grammes, 100 grammes n lǧuz. Dagi ma ur wen-yewjid ara lǧuz, tzemrem ad s-txedmem 100 grammes n lluz, kif kif. Ad ternumt lfarina-nni. Ad nɛeddi ad s-nernu 100 grammes, akken i tettwalim, n ttmer, ad s-tekksem aɛeqqa-nni n daxel, ad tgezmem akkagi d imecṭuḥen. Ad ternum daɣen lfarina-nni, ad terwimt irkelli, wakken lfarina-nni ad tmilunji akked lǧuz-nni akked d ttmer-nni, ad terremt de côté. Dagi ad neṭṭef un blender, dagi rriɣ-as rebɛa tmellalin. Akka i tettwalim, taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n la vanille, tzemrem ad s-ternum lqareṣ, dagi ad s-ternum lkas n sskeṛ, tebɣam ad s-tneqsem ciṭuḥ, mi yeffeɣ-d ur ẓid ara. Dagi-nni ad s-ternumt zzit, ad s-temrimt s leɛqel, s leɛqel. Voilà, lkas ad s-tneqsemt sin iḍudan n zzit, ad s-temrimt s leɛqel, s leɛqel. Dagi ad s-rnuɣ tabwaṭ le yaourt nature. Neɣ ma ur tesɛamt ara, ad s-txedmemt lkas uyefki. Nekk dagi-nni xedmeɣ-as nnefs n lkas uyefki akked tebwaṭ-nni le yaourt nature. Ma ur tesɛamt ara tabwaṭ, ma ur tesɛamt ara, semḥut-iyi, le yaourt nature, tzemremt ad s-txedmemt lkas uyefki. Ha-t-aya akka i tettwalim, dagi-nni yerwi kullec, le blender, dqiqa ad t-id-txedmemt. Uqbel ad tebdumt la recette, ad ken-id-smektiɣ, ilaq ad tceɛlem lfur-nkent à 180. Mi twalamt yeḥma, ad t-id-terremt ar 170, à 170. Dagi ad nɛeddi ad nesmir le mélange-nni akka i d-nexdem sufella lfarina-nni, anda yella lǧuz-nni akked ttmer-nni. Ha-t-aya dagi ad nɛeddi ad nerwi kullec, ilaq ad terwimt mliḥ mliḥ, axaṭer tezmer ad kent-id-teqqim lfarina, ma ipugaṭu-nni ma tgezmemt, ad kent-id-teqqim lfarina. Alors ilaq ad terwimt mliḥ mliḥ mliḥ, alamma d ayen i twalamt ulac lfarina. Dagi ṭṭfeɣ-d lmul-inu, xedmeɣ-as le papier cuisson, ilaq ad s-id-tesɛeddimt akkenni d asawen, ciṭuḥ, le papier cuisson, xaṭer mi ara yeww ad icuf, i wakken ur kent-id-yettenɣal ara daxel n lfur. Ilaq ad s-tesɛeddimt akken i tettwalimt di la vidéo le papier cuisson. Dagi-nni rriɣ-t ar lfur 170, c'est très important, akken i kent-id-qqareɣ toujours, toujours, ma tessewwemt akkagi gaṭuten, lmuskučču irkelli, toujours à 165 jusqu'à 170, pas plus. Ha-t-ay, ad teǧǧemt akkenni à peu près 30 à 35 minutes. Ça dépend lfur-nkent. Nekkini ceɛleɣ-as sufella s wadda. Ha-t-ay, ad t-id-tekksemt sufella la grille, ad teǧǧemt ad yismiḍ. Jamais ad tgezmemt agaṭu-nkent imi yeḥma. Tura dagi-nni ad t-ǧǧeɣ alamma semmeḍ. Yeffeɣ-d d axfifan, d aẓidan, en plus akken teẓram lǧuz, ttmer, d ayen yelhan mliḥ mliḥ i ṣṣeḥḥa. Ha-t-ay dagi-nni rriɣ-t-id ar daxel le plateau-yagi-nni. Ha-t-ay akken i twalam, yeffeɣ-d ay acek-it d aɛlayan, ḥaca n rebɛa tmellalin. Dagi ad ṭṭfeɣ la confiture d'abricot, ad s-tdehnemt akk akka sufella, neɣ ma ur tesɛamt ara la confiture, tzemremt ad teṭṭfemt ciṭiṭuḥ akken i tamemt. Ad s-tesɛeddimt akken i sufella, bac mi ara s-terremt akkagi-nni lǧuz-agi, lliɣ ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ n lǧuz, neɣ ciṭ n lluz, tzemremt, ma ur tesɛamt ara lǧuz, semḥut-iyi, ad s-txedmem lluz. Ẓḍiɣ-t-id akkagi, rniɣ-as sufella. Ha-t-ay akka i tettwalim. Après la décoration, xedmet ayen i wen-iwejden deg uxxam. Ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id la recette, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.